Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík, 4 mac, 2025. Ahbab Arkan nombor 1 gurufór báiyaindóre hétab gorá zadde, añí onorar bái Cék Burhán, ar amire muhtaramor hukum loi onorar monti házir óiyi. Onorar torfótti duwá cóhidor femililla bóli óre 1 lak taka Morkaze Alai buzí faiyóre beca beci cúkuriya ada goijjé. Ar yián acá gorédde onora mumikká yó Rohingya mozlum koumor hátire mehénnotore barái loi zaiba bóli. Allah subhanahu wa taala onorar sodokare sodoka jariya banai kobul gorí, duniyat ahérator najator zoriya banaiyóre onorare Jannatul Firdous or máze zaga nosib formok, onorar hayat sehet ar Modinat or máze kúb beci borkot douk. Ahbabor báiyain, Allah subhanahu wa taala onorare mouka diye, toufik diye, cúhada ókkolor hédmot gorór, cúhada ókkolor góror hóborgiri gorór. Alhamdulillah, yián onorar beca beci kúckismoti. Age yó deká giyé onorar bútore musibot zada, endilla cúhada ókkolor femilire muhábbot goríbar jazbat, cóuk ókkol. Allah taala onorare inor bodolar máze beci beci jazaye háir douk. Allah taala onorar loi razi ók. Allah taala onorare jonnot diyóre kúci gorók. Ar Allah taala onorar loi razi ók. Allah subhanahu wa taala onorare mumikká yó mozid Arkanor zominor Rohingya koumor din Islamor hédmot goríbolla beca beci toufik. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík, 4 mac, 2025. Añí onorar bái Cék Burhán moidanottú hoidde. Allah taala añára beggúnore sóiyi salamot raikké. Allah taala añárare moidanor hédmot gorábar onorar fúañre. Acá gorídde ki onora zedún Ahbab Arkan nombor 1 or muazzaz báiyain ókkol asó, dinor hádem ókkol asó, Allah taala onorare yó sóiyi salamot raikké. Allah taala onorare yó mumikká sóiyi salamot rakí, Allar dinor hédmot, mozlum koumor hédmot goríbolla Allah taala onorare aró toufik douk. Báiyain, alhamdulillah, onora zano, onora óilde añárar amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbar beci adoijja guruf, onora adoijja báiyain, dhakor báiyain. Añárare amir sáfe barbar onorar beci tazkara goittó. Allah taala añáre en hodún dini báiyain muhaiya gorí diyé, ziíne añáre kodome kodome muhábbot goré, añáre dinor dase modot goré, en hoiyóre añárare onora tazkara goittó. Incáallah, añí no tákile yó e báiyain iíne tuáñrare no fáraibó, moidanore no fáraibó, mozlum koumore no fáraibó, Arkanor zominore no fáraibó, en hoiyóre añárare amir sáfe barbar onorar tarif gorát táke. Te alhamdulillah, añára yó onorar muhábbot iín, onorar muhábbot endilla gaar mazé góli giyé goi de, kiyamot bór añára onorar dase ei muhábbot iín foórai no fariyum. Aziya onorar muhábbotor mazé óiyore, aziya mozlum koumor muhábbotor mazé foriyore, aziya añárattú Arkanor zominor mazé mehénnot gorá, kurbani diya. Hattá ki onora zano, eçé aái bade manúic cóhid ói giyé goi, yar bade ítarar bou báin dase kemot cóhid ói giyé goi, fuain yotim ói giyé goi. Tobu ham yiánore dóri táikki de ki Allah, onorar muhábbotor mazé. Incáallah, Allah taala dase onorare, ó Allah, ki hoitam, onora Allar hondilla adoijja hoilé, ziíne moidanor mazé mehénnot gorér, taralla ze sóab, onora górot tákiyore, femilir mazé tákiyore, duré tákiyore, onora zibá niki hédmot gorár. Janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiye, "Man jahhaza ghaziyan fi sabilillah faqad ghaza." Ze maincé Allar rastar mazé jihad gorédde, zanore hátor mazé loiyóre, cáhadotor fiyala háibolla, cáhadotor tobka hásil goríbolla mehénnot gorédde, íinor hóborgiri goijjé, ítarare saman muhaiya gorí diyé, ze honó cókole, ítaralla yó jihador borabor sóab. Onora Allah taala dase yíanor mazé onora raikké de noni, Allah taala onorare mouka diyé. Incáallah, onora mumikká yó mehénnotore barái loi zaiyóre, mehénnotore age loi zaiyóre, ar dase beci mehénnot goríba bóli acá gorír. Allah taala onorar juhudore kobul gorók. Allah taala onorare mehénnot gorí dinor bodolar mazé Uhudor faáror borabor ajor douk. Allah taala onorar loi razi ók. Tóile hás gorí zibá montú niki program aiyér, ibá óilde Idul Adha, yáni kurbanir program. Acá gorí de ki onora zibá kurbani asé, ibá ala tarin kurbani. Kiyólla hoi faro né? Onorar kurbani zibá asé, ibá moidanor mazé mujahid báinde háibo de. Ziínolla bóli óre moille bela hísab kitab jonnot. Ziíne aziya bou fuain gór bari félaiyóre, aziya Allar dinolla bóli óre, Rohingya koumor hókolla bóli óre zan de féler. Héndilla maincé háibo de íin Allar meheman ókkol. Etolla acá gorí de ki onora, alhamdulillah, age yó to onora beci beci diyo, íin añára dase, añárar dilor mazé íin yad asé. Onora ze kurbani dór, ze mehénnot íin gorór, íin añárar sogór muúntu noni, añára beggín dekír. Incáallah dekír de ki, acá gorír de ki, e bosór onora mumikká, goto bosórottú onora e bosór mehénnot goríyore, aró mumikká mehénnotore barái loi zaiyóre, onora kurbanir mazé hissá loiba bóli acá gorír. Allah taala onorare jazaye háir dibo, Allah taala onorar hayat, sehet ar amodiniyat mazé borkot dibo. Incállah, onora Alauddinore no búliba, onora mujahéd báindore no búliba. Onora mozbut tákile moidan mozbut tákibo, moidan mozbut tákile onora mozbut tákibo. Incállah, Allah taala añára beggúnore kiyamotor maçor mazé añáráre ekku fúañti hácor goríbo, cúhadar fúañti, incállah, mujahéd báindor fúañti. Tóile acá gorí de ki onora e bosór, goto bosórottún aró mumikká bariyóre zibá kurbanir mosala asé, ibár mazé mehénnot gorí zaiba bóli. Allah taala onorar juhúdore kobul gorouk. Allah taala de asé onorar mehénnotore zoriya banaiyóre Arkanor zominor mazé Allah taala Islam edde musolmanor jhandare bulond gorí douk. Incállah, Allah taala onora de asé onorar cúkuriya añára no faraiyum, onora yó de asé añárar mehénnotor cúkuriya no faraiba bóli acá gorír. Eddulla hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.